Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hơnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir hơduah ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ hơdră tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ guah anai. Rơkâo ding kơna Ơi Adai Ama Klei An đĭ rai pơ kơnul pơ anăp iâu laĭ pŏk mông jơnum. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơkŏp pĭt kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč, tơlơi pơpŭ kơ Ih, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ amăng adai adih. Yua tơlơi khăp, tơlơi pap Ih prŏng prin đơi, Ih khăp kơ rĭm čô gơmơi. Ih wai lăng, tăt gai, pha pran kơtang, pơsuaih abih bang tơlơi gleh glan dŏm ruă gơmơi. Gơmơi bŏ tơlơi mơak mơai biă mă, gơmơi hmâo sa čô Ama bŏ tơlơi khăp pap. Mông anai Ama gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng ngă pơjơnum kơkuh pơpŭ, adoh bơni hơơč anăn rơgoh hiam Ih. Rơkâo Ih Ama mă bruă abih bang ană bă Ih wơ̆t kâo anai, kiăng nao pơ anăp Ih hăng pran jua sĭt Ama. Čơdơ̆ng mơ̆ng phung tăt dră truh tơpul adoh bơni hơơč Ih, bĕ gong bruă kar kaĭ mơ̆n Ama. Čang rĭm čô gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih. Rơkâo Ih mơ̆n Ama, djru pran jua hlơi amăng rĭm čô gơmơi dŏ rơgah gĕnh, ka pơdưh ôh, plar ôh, kiăng nao pơ anăp Ih Ama hăng pran jua plar, hăng pran jua pơđing tơngia gơmơi, abih bang drơi jăn gơmơi pơđing nao pơ anăp Ih Ama. Ăt lu hơdră yang sat ngă mơneč amăng mông gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih. Lu hơdră Ama. Rơkâo mă bruă mơ̆n Ama, rĭm čô gơmơi kiăng thâo krăn gơmơi nao pơ anăp Ih anai. Tơlơi kơñăm gơmơi anai, kơkuh pơpŭ Ih, nao mơnam Ih, hmư̆ asăp Ih tơtan. Rơkâo wai lăng gum grŏp amăng mông jơnum gơmơi čơdơ̆ng gơmơi mŭt mơ̆ng anai tơl jưh mông gơmơi. Hăng tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, đĭ ai pran jua, bŏ tơlơi pơhrăp amăng boh hiăp Ih. Rơkâo tŭ mơyun hiam amăng abih bang rĭm čô gơmơi. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Sang Ơi Adai ƀing ta lŏk hrŏm hơbĭt dŏ sa tơlơi adoh dơ̆ng, ƀing ta adoh bơni hơơč Ơi Adai. Amăng mrô 217, Yêsu Pô wai triu hiam klă. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2. Ƀing ta pơdơi gong bruă, laih anŭn adoh tŏ tui jơlan 3 hăng jơlan 4. Mrô 217, Yêsu Pô wai triu hiam klă. Giŏng tơlơi adoh, rơkâo ƀing Jrai anet, Jrai prŏng prăp pre. ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt hăng ƀing ană neh ƀing ta, ƀing čơđai anet hăng ƀing čơđai prŏng, či pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai. Tơlơi adoh mrô 57 amăng hră adoh prŏng, akŏ đaŏ hĭ kơ Yang Yêsu Krist. ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo brơi ană aneh kơ ƀing ta, ƀing čơđai anet hăng ƀing čơđai prŏng. Thâo adoh bơni kơ Ơi Adai. Tơl tui hơdră ƀing ta lơ̆k mơ̆ng hră adoh mrô 7 tơlơi đŏk pơplih nao rai. Akŏ pơtao ư ang. Kâo đŏk sa jơlan laih anŭn sang Ơi Adai ƀing ta đŏk sa jơlan tŏ tui. Mrô 7 pơtao ư ang. Kâo či đŏk hlâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Lŏn tơnah hăng abih bang mơnơ̆ng amăng ñu jing lŏm kơ Khua Yang. Lŏn tơnah anai hăng abih mơnơ̆ng dŏ amăng lŏn jing gơnam ñu. Hlơi lăp đĭ nao pơ pul čư̆ Khua Yang lĕ, laih anŭn hlơi khĭn dŏ dơ̆ng amăng sang yang hiam klă ñu. Khua Yang či tuh brơi tơlơi bơni kơ ñu, laih anŭn Ơi Adai Pô Pơklaih či pioh tơlơi tơpă hơnơ̆ng kơ ñu. Yŏng đĭ akŏ ih bĕ, ơ amăng jang, pŏk brơi prŏng bĕ khul bah amăng sô hơi, kiăng kơ pơtao ư ang dưi mŭt nao. Yŏng đĭ akŏ ih bĕ, ơ amăng jang, pŏk brơi prŏng bĕ khul bah amăng sô hơi, kiăng kơ pơtao ư ang dưi mŭt nao. Bơni kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Ră anai ƀing ta nao kơ tơlơi iâu laĭ pơala. Rơkâo ơi Mi Čun prăp pre kơ tơlơi iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai ƀing ta. Blung hlâo ƀing ta hơdơr iâu laĭ kơ amăng sang Ơi Adai ƀing ta, ding kơna ơi Mi Sen, hăng yă Mi Sen wai sang Ơi Adai ƀing ta. Amĭ ama Kli An, laih amĭ ama Daniel. Hrŏm hơbĭt 12 čô tha sang yang, laih anŭn abih bang tơpul ngă bruă amăng sang Ơi Adai. Laih tơlơi jơnum ƀing đah kơmơi, pô anăp anai hăng tơlơi jơnum ƀing ngă bruă hrăk krah, hlăk ai. Laih amăng tơngan kâo ăt hmâo mơ̆n sa boh sang anŏ čih mơit rai kiăng sang Ơi Adai ƀing ta hơdơr djru iâu laĭ brơi. Anai jing sang anŏ amĭ H'Thụy amăng plei Breng Sa ƀing ta. Kâo či đŏk tơlơi ñu čih tui anai. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, rơkâo phung sang Ơi Adai iâu laĭ brơi kâo, kiăng kơ kâo dŏ kơjăp amăng Ơi Adai. Iâu laĭ djru brơi sang anŏ gơmơi kơƀah jơnum pơgop, kiăng ñu thâo kơhmal tơlơi soh hăng dŏ jĕ Ơi Adai. Sang anŏ amĭ H'Thụy amăng plei Breng Sa. Ră anai sang Ơi Adai ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ ơi Mi Čun đĭ rai pơ anăp anai, iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai ƀing ta. Khua Yang Ơi Adai pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih, prŏng prin biă mă yơh Khua Yang. Ih hmâo dŏ hơbĭt hăng abih bang phung sang Ơi Adai Ih tar ƀar lŏn tơnah, gơmơi hơdip yak rơbat nao thun phrâo, thun 2024, ră anai kơčă nao blan 2, Khua Yang. Guah anai mơ̆n jing guah hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ, hrơi bơni hơơč kơ Ih. Ơ Ama, abih bang ƀing ană bă Ih khăp, tơduah ƀô̆ mơta Ih rai pơ sang Yang Ơi Adai kiăng kơkuh pơpŭ kơ ñu. Ơ Khua Yang, kơ Ih pô jing sa tơlơi yom biă mă yơh. Ama hơi, tơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi guah anai rơkâo mơ̆n abih bang, ơ Khua Yang, ƀing ană bă Ih, dơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai, hlăk ai hlăk krah, ƀing tha hrăl, abih bang ƀing đah kơmơi rơkơi ƀing gơmơi anăp anăn Ih hăng tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč. Mơnit mông anai jing mông, ơ Khua Yang, iâu laĭ pơala brơi tơ̆ng krah sang Ơi Adai pô gơmơi Breng. Khua Yang, tui hăng pô wai lăng kơnang kiăng kơ iâu laĭ pơala brơi mơnit mông anai. Blung hlâo Ih pap brơi tơlơi tŭ rơmơ̆n, tơlơi wơ̆t ƀah, kâo ƀơi anăp Ih kar kaĭ mơ̆n wơ̆t abih bang ƀing gơmơi. Gơmơi hơdip tơnah anai Khua Yang găn gao tơlơi hơdip gơmơi rĭm mơnit mông rĭm hrơi, čoi ôh gơmơi ngă gao ngă ang ƀơi anăp Ih. Ơ Khua Yang, Ih pap brơi kơ gơmơi Khua Yang, yua kơ Ih jing Ơi Adai Yang rơgoh hiam, Yang hiam klă, Ih čang kơ phung ƀing djru đaŏ Ih rơgoh hiam kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mơguah anai ơ Khua Yang hmâo ană bă Ih, ơ Khua Yang, amĭ H'Thuy, plơi Pring Sa hmâo pơdah đĭ, kiăng kơ Ih djru tơ̆ng krah sang anŏ gơñu, amăng tơlơi rơmơ̆n tŭ, amăng tơlơi soh boh lăng Ih, hơget thâo. Ơ Khua Yang, tui ñu rơkâo kiăng kơ Ih pap brơi mă Khua Yang. Laih anŭn rơkâo iâu laĭ kơ Ih mơ̆n djru krah sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi. Blung hlâo ƀing ngă bruă, ƀing ding kơna Ih, boh nik nak Khua Yang, ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai brơi ƀing gơmơi, jing ơi Misen, yă Misen. Rơkâo dŏ bĭt gơñu, pha pran tang, tơlơi suaih pral gơñu pô thŭn tơha rơma, wơ̆t djru krah sang anŏ ană bă ană čô ñu rơkâo mơ̆n. Laih anŭn mơ̆ng rŏng anŭn Khua Yang djru mơ̆n kơ kar ding kơna Ih djru bruă. Ơ Khua Yang, sang anŏ ding kơna Ih, amĭ, ama Klian, amĭ Klian, wơ̆t kơ ama Daniel, amĭ Daniel, rơkâo mơ̆n. Laih anŭn kâo djru mơ̆n Khua Yang kar hăng pô pơtô pơyơr, hrup hăng ding kơna Ih, ơi Bưk, ơi Lina, ơi Tuñ, djru bruă krah sang Ơi Adai brơi gơmơi, gơñu wai sang Ơi Adai than, ding kơna Ih, kar hăng ơi Bưk, gah B7, B4, gah thị trấn, laih anŭn gah Ia Hrung Ia Ƀă dih, jing ding kơna Ih, ama Klian. Laih anŭn ơi Tuñ djru anih gah B3 dih, laih anŭn ơi Lina djru gah anih B2. Laih B1 dih jing ding kơna Ih, hrup hăng ama Daniel. Glăm bruă pơanŭn, ñu ăt djru mơ̆n gah anih kŭm gah pơjut Khua Yang. Anŭn yơh jing anih sang Ơi Adai plơi Breng ƀing gơmơi. Ñu hmâo lu anih anŏk biă mă yơh, ơ Khua Yang. Năng Ih pô djru ding kơna Ih. Laih anŭn gah yŭ anŭn Ih djru mơ̆n ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng Breng gơmơi hmâo 12 čô. Kâo Ih dŏ bĭt pha pran tang tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi, tơlơi kơhnâo, tơlơi thâo lir pơgop amăng Ih pô. Laih anŭn djru mơ̆n ƀing ngă bruă tha sang yang amăng rĭm boh plơi, đah rơkơi đah kơmơi. Wơ̆t kơ ƀing git gai hlăk ai, čơđai hlăk krah, ƀing tha rơma gơmơi rơkơi krah sang Ơi Adai Breng. Laih anŭn wơ̆t kơ rĭm boh plơi kar kaĭ mơ̆n ơ Ama Khua Yang. Čang rơmang Ih pô djru gơmơi thŭn phrâo anai, čang kơ bruă Ih tui đĭ kơyar tui prŏng tui, amăng tơlơi hơdip mơyang Ih Khua Yang. Laih djru mơ̆n pơanăp anai Khua Yang, lơ pơklâo hmâo tơlơi pơhrăm tŏng krah anai čơđai, pơ sang, anih jơnum pơ sang Ơi Adai prŏng gơmơi anai. Laih djru mơ̆n lơ 15 hmâo ƀing đah kơmơi hmâo tơlơi hrăm tŏng krah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n. Laih anŭn kâo Ih pô djru mơ̆n amăng abih bang ƀing đah kơmơi kiăng hmâo pran jua tơlơi hrăm boh pơhiăp Ih, yua kơ boh pơhiăp Ih jing boh hơdip, boh pơhiăp Ih jing atur kơjăp tơlơi đaŏ ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Tơdah gơmơi ƀu hmâo hrăm ôh boh pơhiăp Ih, gơmơi ƀu thâo hluh ôh hơget tơlơi Ih kiăng Khua Yang. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ƀing ngă bruă đôč ôh, samơ̆ čang rơmang abih bang phung ƀing djru đaŏ Ih, čang kơ hmâo pran jua tơduah ƀô̆ mơta Ih, hrăm boh pơhiăp Ih, ơ Ama Khua Yang Adai. Mông anai kâo iâu laĭ pơala brơi tôm ta tơlơi anŭn. Rơngiao mơ̆ng tơlơi anŭn dŏ lu mơta bruă, mơ̆ng krah sang Ơi Adai Breng gơmơi wơ̆t lu boh sang Ơi Adai tar ƀôn tơnah. Čang rơmang Ih dŏ hơbĭt wai lăng pơgang djru ƀing gơmơi amăng hơdip rơnŭk hnal tuč anai Khua Yang, kiăng ƀing gơmơi dŏ hơđơ̆ng kơjăp amăng tơlơi đaŏ, dŏ lir lăk lir hăng Ih, ơ Khua Yang Ama. Kâo bơni Ih mông anai kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơl tui dơ̆ng ƀing ta či hmư̆ tŏ sa tơlơi adoh kơ ƀing hlăk krah hăng hlăk ai či pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai amăng hră Ơi Adai hmâo nanao. Mrô 381. Akŏ mơak bơyan bơnga. Bơni kơ ƀing hră krah hlăk ai hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tơl tui ƀing ta či bơni hơơč kơ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta. Amăng hră 1 Tơlơi Čih Ruai črăn 29 lan 14, pơtao Dawid hmâo čih tui anai: Samơ̆ hlơi kâo jing, laih anŭn hơget kơnung djuai kâo jing, tơl gơmơi hmâo tơlơi dưi pơyơr hrup hăng anŭn? Yua kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă leng kơ tơbiă rai mơ̆ng Ih soh sel. Laih anŭn khul mơnơ̆ng ƀing gơmơi hmâo pơyơr đĭ kơ Ih, ăt jing mơnơ̆ng lơ̆m kơ Ih laih mơ̆n. Anai jing boh hiăp pơtao Dawid bơni kơ Ơi Adai, yua kơ ană plơi ñu thâo pơyơr Ơi Adai, laih anŭn Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam rơbeh rơbai kơ ană plơi pla ñu. Anai rơkâo kơ pă čô tha sang yang hmâo jao bruă laih mă gơnam pơyơr kơ sang Ơi Adai ƀing ta. Hlak dŏ gơ̆n ƀing tha sang yang mă tơlơi pơyơr, rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mrô 228. Akŏ pơyơr abih bang kơ Ñu. Rơkâo Ama Khanh prăp pre iâu laĭ pơyơr đĭ prăk kơ Ơi Adai. Rơkâo tha sang yang Ama Khanh đĭ rai pơ anăp anai, iâu laĭ pơyơr đĭ prăk kơ Ơi Adai. Kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, ơ Khua Yang. Ih jing Ơi Adai pô hmâo tơlơi dưi abih bang. Ih jing Ơi Adai pô hrih pơjing rai kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn tơnah amăng adai rơngit lơ̆m kơ Ih soh sel. Amăng anŭn ơ Ama, Ih pô hrih pơjing rai kơ ană mơnuih mơnam gơmơi kar kaĭ mơ̆n Ama. Mơ̆ng anai gơmơi bơni hơơč Ih biă mă. Ih hmâo ruah Ih gơmơi mơ̆ng mơnuih soh sat, Ih yap gơmơi jing ană bă, ană plơi pla Ih. Ơ Khua Yang, bơni kơ tơlơi khăp prŏng prin Ih ƀu anăm čŭk anăm blang ôh, ơ Khua Yang ơi. Ăt kar kaĭ mơ̆n Ama, Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt djru laih kơ abih bang rĭm čô gơmơi dưi wih wang mă bruă ƀơi lŏn tơnah anai phara phara amăng sa hrơi kơm anai ơ Ama ah. Yua kơ abih bang bruă mă gơmơi, ơ Khua Yang, gơmơi thâo krăn Ih pô pha brơi, thâo krăn Ih pô wai lăng djru gơmơi, ơ Khua Yang. Đơđa dưi wih wang, jik bruă ngă hmua, đơđa pla hla rơ̆k sơ̆k, đơđa rong bui bơnŭ, grô čan, Laih dơ̆ng đơđa ngă công nhân cao su, laih đơđa ngă thầy cai anai pơtô. Ơ Khua Yang, Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi kơ ñu dưi hmâo gơnam dram mơ̆ng Ih pô, ơ Khua Yang ah. Mơguah anai, ƀing ană bă Ih hmâo prăp rơmet laih pran jua kơ ñu. Ơ Khua Yang, hmâo pơyơr laih kơ Ih, đơđa pơyơr tui hăng pran jua kơ ñu hmâo pơmĭn laih. Đơđa pơyơr sa črăn amăng 10, ơ Ama, rơkâo kơ Ih pô mơak laih anŭn mă tŭ. Laih dơ̆ng Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih, ơ Khua Yang, amăng tơlơi hơdip kơ ñu. Gah asar tơlơi wih wăng mă bruă, kiăng kơ hmâo lu dơ̆ng đĭ tui dơ̆ng, ơ Khua Yang, sum čut sai huă ñăm ƀơ̆ng kiăng kơ hmâo lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Laih dơ̆ng Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih, amăng tơlơi hơdip gah mơyang, tơlơi đaŏ Ih, ơ Khua Yang, kiăng kơ abih bang rĭm čô nao jĕ jăm Ih lu hloh dơ̆ng, kiăng tơlơi đaŏ gơmơi, ơ Khua Yang, amăng thŭn phrâo anai, kiăng kơ dŏ jĕ jăm Ih lu hloh, prŏng đĭ tui dơ̆ng amăng tơlơi đaŏ gơmơi, ơ Ama. Ama hơi, mơ̆ng anai, pă čô ayŏng adơi gơmơi hmâo mă laih gơnam kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr, ơ Ama, rơkâo kơ Ih pô djru kơ abih bang ƀing tha sang yang gơmơi kar kaĭ mơ̆n, ơ Ama ah, kiăng kơ dưi yua gơnam anai, kiăng ngă pơư ang anăn Ih, ơ Khua Yang, kiăng kơ sang Ơi Adai Ih rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm thŭn, kiăng kơ đĭ tui, kiăng kơ pơư ang anăn Ih dơ̆ng, ơ Ama. Mơ̆ng anai kâo jao gơnam kơ ƀing ană bă Ih, ƀơi tơngan hiam klă Ih mơ̆ng anai. Kâo iâu laĭ bơni Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Ră anai ƀing ta či hmư̆ hrŏm hơbĭt dŏ sa tơlơi adoh kơ ƀing tha hrăl. Akŏ tơlơi adoh mơnit mông adoh bơni. Amăng hră adoh prŏng mrô 469. Rơkâo kơ ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hăng akŏ kơ tơlơi ƀing ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp amăng mơguah anai: Lăng kơ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh. Ƀing ta či hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp mơ̆ng ding kơna Ơi Adai Ama Kli An. Hăng tơlơi pơpŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta jum boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo ding kơna Ơi Adai Ama Kli An đĭ rai pơ kơnul pơ anăp kiăng pơtô pơblang tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Kơkuh kơ abih bang. Rơkâo kơ phung sang Adai ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt amăng hră 2 Kôrintô črăn 4, jơlan 16 truh jơlan 18. Abih bang rĭm čô ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt amăng jơlan 16 truh jơlan 18. Ƀing ta čơdơ̆ng nao đŏk. Hơnŭn yơh ƀing gơmơi ƀu hmâo tah tai ôh. Wơ̆t dah drơi jăn gah rơngiao ƀing gơmơi čơdơ̆ng răm rai tui. Samơ̆ kơnuih amăng lăm ƀing gơmơi ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ pơplih jai phrâo hloh. Yua kơ tơlơi tơnap djru laih anŭn jang jai anai, či ba glaĭ ƀing ta tơlơi guh ang prŏng hloh, laih anŭn hlŏng lar rơgao hloh kơ tơlơi arăng dưi pơkă. Yua kơ ƀing gơmơi ƀu lăng ôh kơ tơlơi arăng dưi ƀuh, samơ̆ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh ôh. Yua kơ tơlơi arăng dưi ƀuh dŏ hơnơ̆ng jang jai đôč, samơ̆ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh ôh dŏ hlŏng lar. Rơkâo ƀing ta đŏk jơlan phŭn amăng jơlan 18a, dŏ suăt. Yua kơ ƀing gơmơi ƀu lăng ôh kơ tơlơi arăng dưi ƀuh, samơ̆ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh ôh. Rơkâo kơ sang Adai pơgop kơ amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Adai Ama, amăng anai gơmơi nao pơ anăp Ih, kiăng hmư̆ găn asăp Ih tă tăn rĭm čô gơmơi. Blung hloh hloh Ih yua bah jơlah kơ anai Ama, kiăng pơtô hrăm hơbĭt, thâo krăn tơlơi sĭt Ih, Ih kiăng tă tăn rĭm čô gơmơi, kiăng hơdip amăng lŏn tơnah anai, rơbat tui jơlan Ih Ama. Rơkâo Ih Ama, pơblai hiam rĭm čô gơmơi, pơtô gơmơi. Kơ pơyơr mông anai ƀơi anăp Ih, rơkâo Ih dŏ hrŏm. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Adai dŏ ber. Hmâo sa tơlơi tơña kơ sa čô tơdăm tui anai. Ñu tơña tui anai. Yua ñu ƀuh sa čô tơdăm anŭn lĕ ñu pơtăp drơi jăn ñu rĭm guah. Ñu ƀu tơlơi pơtăp hăng tơlơi bat đôč ôh. Ñu pơtăp mă tơkră, tơjă amăng tơngan ñu, hrup pơsơi thâo, ƀôdah samăng thâo, tui anŭn. Amăng tơlơi pơhuă ñu, huă asơi ñu, tơlơi ƀơ̆ng ñu, ñim ia ñu, ăt ñu pơtăp pơhrăm mơ̆n, tơlơi anŭn. Anŭn yơh ta sa čô nao tơña ñu tơlơi, yua hơget ih tơlơi tŭ tơlơi gleh glăn anŭn, tơnap tap anŭn, ngă pô tui anŭn. Ñu ña sa čô tơdăm anŭn. Anŭn yơh tơdăm anŭn laĭ glaĭ tui anai. Ñu laĭ: Yua kâo laĭ anŭn, ih ƀu ƀuh ôh, samơ̆ kâo ƀuh, kâo kiăng čang rơmang lĕ pơ anăp anai lĕ, kâo dưi pơlong tơlơi anŭn lĕ, kâo či tơlơi mrô sa amăng ƀing gơ̆p gơmơi pơlong anŭn. Kiăng lĕ ñu dưi hĭ tơlơi anŭn, ñu lĕ thắng. Ƀôdah ta yơh anai, tơlơi vô địch, lu arăng hơget tui anŭn, ñu laĭ tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi amăng anai lĕ đa ƀing ta ƀuh, tơdruă ƀing ta lĕ, ta ƀuh ră anai. Ñu tơnap tap gleh glan samơ̆ ƀu kŏn dơ̆ng ñu ƀuh dơ̆ng lĕ, tơlơi hơget mă pơ anăp ñu anai anai. Tui anŭn. Anŭn lu wơ̆t ƀing ta hiư̆m pă, ƀing ta ƀuh ră anai ta lăng tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Anai yơh hră Ơi Adai čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Ñu kiăng hơget amăng jơlan phŭn ƀing ta đŏk tui anai ñu laĭ: Yua kơ ƀing gơmơi ƀu lăng ôh kơ tơlơi arăng dưi ƀuh, samơ̆ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh. Tui anŭn. Anŭn yơh akŏ ƀing ta ta pơhrăm tơlơi anŭn. Lăng kơ tơlơi ƀu dưi ƀuh. Amăng anai kơ čih tui boh hiăp Ơi Adai lĕ lăng kơ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh. Hrup jơlan phŭn ƀing ta. Ta čih lăng kơ tơlơi ƀu dưi ƀuh. Huai kơ đôč. Tui anŭn. Lăng kơ tơlơi ƀu dưi ƀuh. Amăng anai ƀing ta nao mrô sa ƀing ta nao hrăm. Yua hơget ƀing ta ƀu lăng ôh kơ tơlơi arăng dưi ƀuh. Tui anŭn. Yua hơget. Blung hlâo ƀing ta nao tơlơi hrăm hơbĭt kiăng boh hiăp Ơi Adai tă tăn kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tơlơi lăng anai hrup ƀing ta, hrup ñu, hrup ƀing ta, kâo lăng ƀing ta, ƀing ta lăng kâo, ƀing ta lăng boh hiăp Ơi Adai, ta lăng tơlơi pơtă ta ƀuh anŭn. Hrup ñu tơlơi djŏl anŭn đôč, ñĕ anŭn đôč, hrup kơ dŏ anŭn đôč. Ta ƀuh tui anŭn. Hrup ñu anŭn đôč. Yua boh hiăp Ơi Adai tơlơi boh hiăp Jrai ƀing ta čih ñu lĕ lăng anŭn. Hrup ƀing ta kâo lăng anŭn dih, gih lăng kâo tui anŭn đôč. Anŭn ñu tơlơi lăng anai lĕ kiăng laĭ mơ̆ng anai tui anai ñu lĕ ta hiăp Yuan biă tui anai ñu lĕ. Ñu lĕ nhìn anai, sa dua ñu lĕ xem xét kỹ anai. Klâo ñu lĕ chú ý anai. Ha. Tui anŭn. Tui anŭn ñu lĕ quan tâm anai. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi čang hiăp nao tơlơi lăng anŭn. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi ta gah laĭ tui anai, ta thâo, ta lăng rŏk kơ hơjul anai dih. Lăng anŭn kiăng lĕ ƀing ta, ta hơget mă ta tŏ yua ta ngă hơbĭ lăng ñu anŭn yom tui anŭn anai, ngă tơlơi anŭn, tơlơi lăng kiăng lĕ tơlơi anŭn. Anŭn yơh mơ̆ng anai ñu lĕ, ta tơña mrô sa lĕ, yua hơget ƀing ta ƀu lăng ôh kơ tơlơi arăng dưi ƀuh anŭn. Tui anŭn. Kiăng lĕ, yua hơget ƀing ta ƀu lăng ôh tơlơi dưi ƀuh. Kiăng lĕ tui anŭn, ñu mơ̆n hluh hloh tui anŭn. Yua hơget. Anŭn yơh ƀing ta đŏk jơlan 18b, ñu laĭ hiư̆m pă, ñu laĭ tui anai. Yua kơ tơlơi arăng dưi ƀuh, dŏ hơnơ̆ng jang jai đôč. Klih yua anŭn. Tơlơi ƀing ta dưi ƀuh ră anai anai. Ñu tơlơi ta ƀuh mơta ƀing ta ƀuh ră anai anŭn. Ñu jang jai. Dŏ hơnơ̆ng jang jai đôč. Hră Ơi Adai čih tui anŭn, jang jai. Anŭn kiăng laĭ ñu ƀu dŏ nanao hlŏng lar ôh. Ñu jang jai đôč, tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi ră anai lu mơnuih tŏ yua ngă hơget lĕ lăng tơlơi mơnơ̆ng thâo ƀuh anŭn. Hrup ta hiăp tui Yuan lĕ ñu lĕ danh vọng ấy, địa vị ấy, vật chất lu ñu anŭn. Lu ñu jang jai soh lu ñu anŭn. Tui anŭn. Tui anŭn yơh tơlơi, yua hơget ƀing ta ƀu lăng ôh tơlơi ñu anŭn. Yua jang jai. Sĭt nik yơh ƀing ta thâo krăn klă abih bang tơlơi jang jai. Ƀing ta ƀuh. Tơdah ƀing ta su prăk kăk ta duah ta hmâo kơ ñu ka ƀuh hrăp mơ̆. Ƀiă kơ theng leh ƀă dơ̆ng wơ̆t. Tui anŭn. Lu tơlơi anŭn. Wơ̆t tơlơi ƀing ta kiăng hmâo tơlơi hing ang kơnh ta hmâo dơ̆ng wơ̆t kơnh ƀiă kơnh ta theng ƀă dơ̆ng wơ̆t. Tui anŭn. Anŭn yơh lu tơlơi hơget ƀing ta ƀuh ră anai ñu jang jai. Tui anŭn. Anŭn amăng hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta amăng hră 2 Pêtrôs črăn 3 črăn 10 ñu laĭ anai. Samơ̆ hrơi Khua Yang či rai kar hăng sa čô mơnuih klĕ hlăk anŭn, khul adai či rơngiă hĭ theng hăng dơnai kơtang. Khul mơnơ̆ng amăng adai či lik hĭ amăng apui, lŏn tơnah wơ̆t abih bruă arăng ngă amăng anŭn apui či ƀơ̆ng abih. Tui anŭn. Anai yơh klih yua ƀing ta ƀu lăng tơlơi ƀing ta ƀuh anŭn. Tui anŭn. Yua jang jai. Sơm ană mơnuih kơđai glaĭ ĕh. Tui anŭn. Hră Ơi Adai pơtă kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng lĕ ƀing ta lăng, ƀu djơ̆ lăng đôč anai lăng anai dih ñu ta tŭ yua ta ngă abih pran jua ñu anŭn tơlơi mơnuih sa. Kiăng lĕ tui anŭn. Samơ̆ ƀing ta hiư̆m pă. Ta gah tơlơi đaŏ ƀing ta, mrô sa ƀing ta, Ơi Adai. Ƀing ta nao mrô dua ta hrăm. Yua hơget ƀing ta lăng tơlơi ƀu dưi ƀuh. Ta lăng mơ̆n. Yua hơget. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta đŏk jơlan 18c, ñu čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta tui anai. Samơ̆ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh ôh, dŏ hlŏng lar. Tơlơi anai. Tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh ôh kiăng lĕ ta ƀu dưi ƀuh ôh ñu dŏ hlŏng lar. Tui anŭn. Ta ĕp mơ̆ng anai, ta kơsem mơ̆ng anai, tơlơi hơget anŭn. Hrup tơlơi ta ƀu ƀuh anŭn, kâo wơ̆t glaĭ tơlơi. Tơlơi lăng hơget tơlơi hrup tơlơi ơi Pôl ta hiăp nao. Arăng ngă tơnap ñu amăng anŭn. Hă? Lu lin tơlơi arăng ngă tơnap kơ ơi Pôl. Samơ̆ tơlơi hiư̆m pă, ñu kơ kơtưn mă bruă Ơi Adai, yua ñu lăng pơ anăp anai. Tui anŭn. Ču mă dŏ hlŏng lar tơguan ñu. Tơlơi anŭn. Anŭn ñu hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Samơ̆ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh anŭn anai. Ta ƀu dưi ƀuh anŭn ñu dŏ hlŏng lar. Ƀing ta kơtưn nao pơ anăp. Wơ̆t ră anai krăi mơ̆n. Kâo ƀuh tơlơi ană sang anŏ laĭ, tơlơi ngă gơ̆ng jơlan amăng sang anŏ ñu. Tơlơi tơnap tap lu lin amăng sang Adai hiăp đĭ, tơlơi tơnap gleh. Ƀing ta amăng tơlơi đaŏ ăt ta hmâo bưp mơ̆n tơlơi anŭn. Wơ̆t ding kơna hmâo ngă gơ̆ng jơlan glaĭ, tơlơi hơdip ñu rơkơi mơ̆n. Tơlơi tơnap truh mơ̆n anŭn. Samơ̆ ñu ƀu lăng tơlơi ñu anŭn ôh. Tơlơi hơget ñu ƀu tơƀuh anŭn, dŏ tơguan hlŏng lar pơ anăp anai anŭn. Hrup ta hiăp Ơi Adai ƀing ta dŏ hlŏng, plei hiam ƀing ta anŭn. Pơ hơngŏ dih tơ anŭn. Tơlơi ñu anŭn, ƀing ta khŏm tơlơi lăng tơlơi anŭn. Amăng anai dơ̆ng ñu čih brơi kơ jơlan 16, ñu laĭ tui anai. Mrô 2 amăng tơlơi dua prŏng anai ñu laĭ. Ƀu hmâo hơtah hơtai ôh, ƀu hmâo hơtah hơtai. Ñu laĭ, anŭn yơh ƀing gơmơi ƀu hmâo hơtah hơtai ôh. Anŭn yơh tơlơi ƀing ta, tơdah ƀing ta lăng mă ƀu tơƀuh, arăng ƀu tơƀuh anŭn anai. Tơdah ƀing ta lăng ču mơnơ̆ng thâo ƀuh anŭn lĕ, ñu ngă ƀing ta hmâo tơlơi hơtah hơtai. Ngă ƀing ta tơlơi rơnguôn anai dih tơdu. Samơ̆ amăng tơlơi ƀing ta ƀu thâo ƀuh anŭn, ta lăng ñu anŭn lĕ. Ñu ngă ƀing ta ƀu hơtah hơtai ôh. Ta hiăp djơ̆ anŭn tơlơi ƀing mă bruă Ơi Adai. Hrup ta hiăp amăng anai tơlơi Pôl jơlan 17 ñu čih brơi kơ hăng rĭm čô ƀing ta. Kơđŏk ƀing ta tui anai ñu laĭ tui anai. Yua tơlơi tơnap djŏl laih anŭn jăng jai anai. Či ba glaĭ ƀing ta guh tơlơi ang prŏng. Amăng anai čih, djơ̆ anŭn tơlơi tơnap tap ƀing mă bruă Ơi Adai, tơlơi hrup kơ ơi Pôl amăng anai. Anŭn yơh tơlơi, tơdah ta đŏk amăng jơlan, ƀu djơ̆ tơdah ta đŏk amăng jơlan tơlơi păn jơlan duarơpăn dơ̆ng, amăng jơlan pă anai. Ta ƀuh tơlơi tơnap tap ñu amăng anŭn. Kâo đŏk ƀing ta tui anai ñu laĭ. Samơ̆ jơlan 8. Arăng pơtơnap ƀing gơmơi hăng djŏp mơta tơlơi. Samơ̆ ƀu klĭt pơphĕč gơmơi ôh. Gơmơi hmâo tơlơi rŭng răng samơ̆ ƀu tơl truh rơngiă hĭ abih bang tơlơi čang rơmang. Anŭn ƀing ta đŏk tŏ jơlan 9 dơ̆ng. Ñu laĭ hơget mơ̆ng anŭn. Anŭn yơh tơlơi arăng ngă pơtơnap kơ ơi Pôl. Hiư̆m pă, ñu hơtah hơtai bĕ. Ñu ƀu hmâo hơtah hơtai ôh. Tui anŭn. Anŭn yơh, yua hơget tui anŭn. Ñu lăng tơlơi mă ƀing ta ƀu dưi ƀuh anŭn pơ anăp tơguan ñu tơlơi hơget Ơi Adai pah tơlơi bơni ñu anŭn, ñu mă bruă Ơi Adai ñu anŭn, Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, tơlơi sĭt pha brơi ñu anŭn. Ñu lăng tơlơi anŭn, ñu ƀu hmâo hơtah hơtai ôh. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta lăng mă hơget mơnơ̆ng ƀing ta ƀuh ră anai, ñu ngă brơi ƀing ta hiư̆m pă. Ñu jăng jai tơ ñu ngă brơi ƀing ta hơtah hơtai. Anŭn yơh tơlơi sa čô tơlơi ñu lăng tơlơi Yuan lĕ vật chất anai lĕ lu mơnuih tơlơi hơtah hơtai lu lin biă mă. Wơ̆t amăng tơlơi đaŏ ƀing ta, mĭ ing arăng rơi. Tui anŭn. Tơdah arăng ngă anŭn nao ñu tơlơi ñu, tơlơi ak ñu, ngă hơget ñu, pran jua ñu, lu tơlơi mơak pran jua, lu mơnơ̆ng hơget djŏp mơta tơlơi. Tơdah arăng ƀu ngă tơlơi ñu lĕ, mlâo. Ñu phara mơtam yơh. Tui anŭn. Tơdah ƀing ta lăng tơlơi ñu, djơ̆ anŭn tơlơi ƀuh anŭn. Ta lăng mă tơlơi mă ƀu ƀuh arăng ƀuh ôh anŭn. Ñu anŭn, ta thâo Ơi Adai ƀing ta tơlơi anŭn. Ta ƀu hơtah hơtai. Ta gir tir abih bang bruă ƀing ta ngă. Amăng tơlơi đaŏ ƀing ta ană bă Ơi Adai rơkơi mơ̆n. Tui anŭn. Kâo dŏ pơmĭn nao tơlơi ƀing ană bă Ơi Adai. Đơđa tơlơi amăng sa thŭn sa čô, dua čô ih. Đơđa tơlơi lui wir anŭn. Klih yua hơget dah. Kâo dŏ tơlơi pơmĭn tơlơi anŭn. Năng ai ñu ka thâo krăn klă amăng tơlơi ƀing ta đaŏ anai. Tơdah ta thâo krăn klă lĕ mơnơ̆ng ƀing ta tơlơi tŭ pơ anăp anai anŭn lĕ hlŏng lar hrup ƀing ta hrăm anai lĕ. Ta ƀu dưi tơlơi lui raih tơlơi ñu anŭn ôh. Sa čô tơlơi anŭn amăng lŏn tơnah anai, nŏ mă tơlơi ta hiăp Yuan đồ cổ anai. Ñu ngă pơkơjăp anŭn wơ̆t ta kơyâo hơget mă ñu anet đĕč sa kĭ arăng tin ñu prăk ñu lu nua ñu laih. Tơlơi anŭn. Ñu ren ñu tuh yuh ñu blen. Yua ñu tơlơi ñu jăng jai đôč tơlơi anŭn. Samơ̆ ñu sui răm ƀiă anŭn. Arăng mă tơlơi ngă pran jua ñu mơak, ƀu eng ta glŏm, ƀu eng tơlơi ruai raih tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Ƀing ta thâo lĕ Ơi Adai ƀing ta, plei hiam ƀing ta Ơi Adai pioh brơi. Gơnam bơni pơ anăp anai tơlơi ñu guh ang, anai guh ang hloh, rơgao hloh tơlơi pơmĭn ană mơnuih ƀing ta pơkă ră anai lĕ, amăng jơlan 7 čih lĕ. Ta ƀuh tơlơi ñu anŭn lĕ, ƀing ta đaŏ Ơi Adai, ƀing ta ƀu hmâo tah hơtai, ta mă bruă Ơi Adai ƀu hmâo tah hơtai ôh. Lĕ ƀing ta. Tơlơi anŭn. Anŭn lu wơ̆t ƀing ta lăng tơlơi ngă ta ƀuh ră anai. Tui anŭn. Anŭn ngă brơi ta hiư̆m pă. Tah hơtai ngă brơi ta tơdu. Tah ta lăng mă arăng ƀu thâo ƀuh kiăng ta ƀu thâo ƀuh anŭn, ñu anŭn ngă ƀing ta. Ƀu tah hơtai ôh. Kâo kiăng mă ƀing đaŏ ană bă Ơi Adai ƀing ta. Lăng tơlơi ƀing ta ƀu tơƀuh anŭn. Amăng anai dơ̆ng čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, amăng Hêbrơ črăn 11, črăn 1 čih tui anai. Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo sĭt kơ khul tơlơi ƀing ta čang rơmang. Jing tơlơi pơsĭt kơ khul tơlơi ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh. Anŭn tơlơi đaŏ. Tơlơi ƀing ta, tơlơi đaŏ ƀing ta, hrup arăng lĕ, kâo čăk lĕ nao, Ơi Adai ƀing ta plei hiam lĕ ƀuh lĕ. Samơ̆ ƀing ta thâo ñu hmâo sĭt. Ƀing ta đaŏ ñu. Ngă brơi kơ rĭm čô ƀing ta ƀu tah hơtai. Amăng ƀing ta anŭn, phui điện anŭn, ñu dŏ đah anŭn. Hlơi mă kĕp mă hrơi, điện anŭn čă mă nhựa anŭn gĕt kơ. Tơk su anŭn. Ta kĕp lĕ tơk su anŭn, ƀuh hrơi đŏng anŭn, ƀôdah hrơi ñôm anŭn. Điện dŏ đah anŭn. Ta ƀu ƀuh hrơi điện đuaĭ mơ̆ng anŭn. Hlơi pơ̆n mă mơ̆ng anŭn. Samơ̆ ƀing ta thâo hmâo tơlơi điện ñu rơbat mơ̆ng anŭn. Tui anŭn. Ƀing ta thâo tơlơi ñu anŭn. Tui anŭn. Anŭn yơh ƀing ta đaŏ ră anai. Amăng boh hiăp Ơi Adai jing tơlơi pơsĭt kơ khul tơlơi ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh. Tui anŭn ñu hmâo sĭt. Anŭn ta lăng tơlơi ñu, tuh yuh amăng tơlơi ñu anŭn. Mrô klâo amăng hră Ơi Adai čih. Črăn 16b, kâo đŏk ƀing ta tui anai. Wơ̆t dah drơi jăn gah, kâo đŏk lĕ, wơ̆t dah drơi jăn gah rơngiao ƀing gơmơi čơdơ̆ng răm rai tui, samơ̆ kơnuih amăng lăm ƀing gơmơi ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ pơplih jai phrâo hloh. Anŭn ƀing ta tơña tơlơi, yua hơget ƀing ta tơlơi, ƀing ta lăng kơ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh anŭn. Kiăng lĕ, yua hơget ƀing ta lăng tơlơi ƀu dưi ƀuh. Kiăng ƀing ta lăng. Mơ̆ sa lĕ ñu anŭn dŏ hlŏng lar. Ñu ngă brơi ƀing ta ƀu hmâo tah hơtai ôh tơlơi anŭn, dah ta lăng tơ anŭn. Amăng mrô klâo dêh ñu laĭ hiư̆m pă dơ̆ng. Ñu laĭ mơ̆n tơlơi, kơnuih amăng lăm kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ. Ƀrư̆ hrơi, hrơi anai, hrơi gla, hrơi kơdih. Tui anai, tui adih. Tui anŭn, ñu ngă hiư̆m pă ñu laĭ. Ñu laĭ anai, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ pơplih jai phrâo hloh. Jai phrâo hloh. Ƀing ta pơhiăp dah ƀing ta ƀuh tơlơi ñan ƀing ta, ƀing ta yua mơ̆ng hơget anai. Ñu sô dŏ. Ta ƀuh gak ƀing ta ñu ia breng abih. Thŏng ƀing ta ia breng ta ngă hơget. Tơdah ƀing ta uă sa wơ̆t đĕč. Ñu ka ƀuh čer ôh, ñu ka ƀuh hmâo tơlơi hu ôh. Yua lĕ ênŏk ôh. Hrup ñu ôh. Ƀing ta uă tơdeh, ta uă nanao ñu či čer hloh, ñu či tơlơi kơmlă, ñu či đah. Tui anŭn. Hĭ? Tui anŭn ñu anŭn. Wơ̆t hơget ƀing ta ngă gir tơlơi anŭn. Anŭn amăng tơlơi đaŏ ƀing ta rơkơi mơ̆n. Ƀing ta đuaĭ tui Khua Yang Yêsu ƀing ta. Ta ƀu ƀuh ôh ñu. Ơi Adai. Amăng tơlơi đaŏ ƀing ta thâo ñu sĭt, ta kơ đuaĭ tui ñu. Mơnơ̆ng ƀing ta ƀu thâo ƀuh anŭn. Pơ anăp anai Ơi Adai ƀuăn ƀing ta lu lin tơlơi amăng plei hiam anŭn. Ñu ngă kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ pơplih jai. Amăng anai hiăp jai phrâo hloh. Tui anŭn. Kâo tơña rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai sui thŭn laih. Đơđa mơnuih phrâo đaŏ 1 thŭn, 2 thŭn, 20 thŭn, 30 thŭn. Ƀing ta đaŏ. Hiư̆m pă? Tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi tui anŭn mơ̆n. Ƀôdah tơlơi rĭm hrơi ƀrư̆ ta tơdu tui, tơdu tui. Ƀrư̆ tơlơi ñu, tơlơi ñek tui, ñu ia breng tui. Ƀrư̆ hrơi ñu hlŭ hlŭ hlĕng tui. Ƀôdah jai phrâo hloh. Tui anŭn. Anŭn ta tơña rĭm čô ƀing ta. Boh hiăp Ơi Adai čih, dah ta lăng mă ƀu thâo ƀuh anŭn. Anŭn ngă brơi ƀing ta ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi. Wơ̆t tơlơi hơget amăng anai. Tơlơi mơnơ̆ng mơnuă gram gơnam. Anai jak lit tơlơi pơmĭn ƀing ta. Jak kol ngă ƀing ta, guĕ ƀing ta tơlơi anŭn. Tơdah ƀing ta lăng Ơi Adai mă ƀu thâo ƀuh anŭn, arăng ƀu thâo ƀuh anŭn. Ngă ƀing ta tơlơi ñŭn ƀu dưi, tơlơi kual lĕ ngăn ƀing ta ƀuh ngă hơget ƀing ta. Ta kơnơ̆ng nao pơ Ơi Adai ƀing ta đôč. Lăng ƀuh Ơi Adai ƀing ta nao. Tơdron. Čang rơmang biă mă ƀing đaŏ ƀing ta, ană bă Ơi Adai. Ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai. Lu mơnơ̆ng ƀing ta thâo ƀuh. Samơ̆ ƀing ta hơdip amăng tơlơi ƀing ta ƀu thâo ƀuh anŭn. Samơ̆ hmâo sĭt. Hrup kơ ngă rup amăng anai. Ƀing ta ƀuh tơlơi lŏn tơnah ƀing ta. Ƀing ta ƀuh tơlơi pơtŭ amăng anŭn. Ta djơ̆ amăng klâo boh amăng anŭn đôč. Ƀôdah ta thâo djơ̆ ten amăng anŭn lĕ, 100 đôč, 1000 đôč. Samơ̆ tơlơi hăng glăk glai amăng anŭn gah dih ta thâo pơtŭ sosel đôč. Tơlơi ñu. Ƀing ta ƀu thâo ƀuh. Samơ̆ ƀing ta thâo ñu hmâo gah dih kơ. Sa pơtŭ anai đôč. Rơbâo rơbăn gah klon kơ pơtŭ tơdơi dih. Ta thâo anŭn mơtam yơh. Anŭn rơkơi mơ̆n amăng tơlơi đaŏ ƀing ta anai, ƀing ta lăng mă ƀu thâo ƀuh anŭn, arăng ƀu thâo ƀuh anŭn. Ta kơtưn, ta rơbat tui tơlơi ñu. Anŭn tơlơi sĭt, hmâo sĭt tơlơi anŭn. Anŭn yơh tơlơi mơguah anai ƀing ta hmâo hrăm hrŏm hơbĭt tơlơi kơ lăng kơ tơlơi arăng ƀu dưi ƀuh. Kiăng lăng tơlơi ƀu dưi ƀuh anŭn. Čang amuñ hloh tơlơi anŭn. Yua hơget ƀing ta ƀu lăng ôh tơlơi ƀuh anŭn. Ta hiăp amuñ tơlơi anŭn. Yua ñu jăng jai đôč. Tơlơi ngă tơlơi jăng jai đôč. Ngă pran jua rĭm čô ƀing ta ñu tơlơi tah tai đôč. Anŭn. Klih anŭn yơh ƀing ta ƀu lăng tơlơi ñu anŭn. Tơlơi anŭn. Kiăng laĭ quan tâm tuh yuh anŭn, tơlơi lăng kơ hiăp tui boh hiăp Jrai ƀing ta lăng. Kiăng laĭ anŭn. Mơnuih dua anŭn. Yua hơget ƀing ta lăng tơlơi ƀing ta ƀu dưi ƀuh anŭn. Yua ñu dŏ hlŏng lar. Ta thâo dŏ hlŏng lar. Amăng anŭn dơ̆ng ngă pran jua kông rĭm čô ƀing ta. Ƀu ta thâo ôh. Wơ̆t tơlơi hơget ngă kông rĭm čô ƀing ta amăng lŏn tơnah anai. Dah ta lăng tơlơi ƀu thâo ƀuh anŭn, ñu hmâo sĭt anŭn, ƀing ta thâo ƀuh hăng tơlơi đaŏ anŭn. Ñu ngă ƀing ta ƀu ta thâo ôh. Ta gir tir djơ̆ hrup ơi Pôl, gir tir. Wơ̆t tơlơi ruă, tơlơi tơnap tap ñu. Gir tir mơtam yơh tơlơi anŭn. Ƀu ta thâo mơ̆. Ñu hmâo tơlơi kruh lu mơ̆ng anŭn mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu ta thâo mơ̆. Mơnuih klâo mơ̆ng anai. Ngă brơi tơlơi hơdip kông rĭm čô ƀing ta. Ñu laĭ amăng lăm pran jua ƀing ta. Đưm ƀing ta hur har ƀiă, jơlai hur har dơ̆ng. Ñu plih tơlơi phrâo mơ̆ng anai. Ngă brơi kông rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh, čang rơmang tơlơi boh hiăp Ơi Adai mơguah anai. Tă tăn kông rĭm čô ƀing ta. Ta mĭn glaĭ, ta sem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Ta lăng tơlơi ƀuh anai, ƀôdah ƀu dưi ƀuh anŭn. Anŭn yơh, dua tơlơi ñu anŭn ƀing ta hmâo hrăm laih. Jăng jai hlŏng lar, ta tai ƀu ta tai. Anŭn, tơlơi ƀrư̆, tơlơi ƀrư̆ prŏng, tơlơi anŭn. Ta hiăp kơđai glaĭ ƀrư̆, ƀrư̆ hrŏ tui. Tui anŭn. Rơkâo Ơi Adai pha pran tang, ƀing ta ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Amen. Bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo yua ding kơna Ơi Adai Ama Kli An, pô pha brơi ƀing ta tơlơi Ơi Adai pơhiăp, amăng hră 2 Kôrintô, črăn 4, lan 16 truh pơ lan 18. Čang pơhiăp Ơi Adai pơkơđŏm pran jua tơlơi mĭn rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt, rơkâo tha sang yang Ama Jin, đĭ rai pơ anăp, iâu laĭ Ơi Adai. Tui hăng tơlơi ƀing ta hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp mơ̆ng mơguah anai. Haleluya, haleluya, haleluya. Anai pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ Ih Ama. Pô phŭn tơlơi khăp, Ama pô phŭn tơlơi pap, Ama pô phŭn tơlơi kơkuh pơlir. Anai pơyơr đĭ tơlơi bơni Ih ơ Ama hmâo djru găn amăng abih bang ƀing ană bă Ih khăp, ƀing ană bă Ih hơeng. Hmâo laih hơdră tơlơi jơnum pơpŭ tơlơi hing ang anăn Ih. Anai pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni. Amăng pul čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai. Laih anŭn ta pul tha hrăl. Amăng abih bang ƀing djru đaŏ kơ Ih, pơyơr đĭ Ih amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Adoh bơni laih anŭn găn amăng dram gơnam. Ƀơi mơnit mông anai gơmơi hmư̆ găn boh hiăp Ih pô găn amăng jơlah ding kơna Ih pô, ơ Khua Yang. Amăng hră 2 Kôrintô črăn 4, jơlan 16 truh pơ jơlan 18. Jơlan phŭn, jơlan 18a. Anai tơlơi pơtô hrăm kâo amăng abih bang ƀing ană bă kơ Ih. Ih ƀu kiăng ôh gơmơi lăng kơ mơnơ̆ng thâo ƀuh. Ih kiăng gơmơi lăng kơ mơnơ̆ng ƀu thâo ƀuh ôh. Yua kơ mơnơ̆ng gơmơi thâo ƀuh ră anai či dŏ jơ̆ng jai. Gơmơi lăng kơ sum ao čut. Gơmơi lăng kơ lan bat sĭ đĭ. Gơmơi lăng kơ sang đih anih dŏ, anŏ đơ̆m. Gơmơi lăng kơ grê dŏ, amăng kơ tơlơi grê thâo. Tơlơi bruă anai ơ Ama gơmơi hơdip amăng sang khăn. Nĕ mơnuih gơmơi juăt tui duah, nĕ mơnuih gơmơi juăt tơlơi sem. Čang kơ grê pơđao, čang kơ tum djŏp. Samơ̆ ƀơi anăp Ih, Ih ƀu khă ôh. Abih bang bruă anŭn Ih či brơi. Samơ̆ ơ Ama, Ih khă gơmơi. Huĭ gơmơi lăng rơgao đơi gơmơi wơr bĭt hĭ anăn Ih jing yom hloh kơ abih bang. Ơ Ama, nĕ mơnuih gơmơi hơduah tơlơi anŭn. Lơwơ̆t gơmơi wơr bĭt hĭ tơlơi Ih. Anŭn yua kơ bruă yang sat ñu či čer. Ñu čang mơ̆ nĕ mơnuih gơmơi dưi duah. Ñu čang nĕ mơnuih gơmơi dưi su, ñu thâo hrơi hnal tuč. Tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing hlơi đaŏ tŭ jum kơ Ih. Anŭn či mă tŭ dêh čar pơtao. Anai ñu dưi duah, ñu dưi su. Hlơi ƀing tơdu, hlơi ƀing hăt. Čang hăt hĭ tơlơi anŭn wơr bĭt hĭ. Ơ Ama. Boh hiăp Ih pơtô kâo abih bang rĭm čô gơmơi găn mơ̆ng bah jơlah ding kơna Ih pô. Anŭn Ih kiăng gơmơi lăng kơ mơnơ̆ng ƀu dưi ƀuh ôh. Anŭn či dŏ nanao hlŏng lar. Gơmơi thâo krăn mơnơ̆ng dưi ƀuh anai. Wơ̆t dah gơmơi hmâo dŏ pă. Tơlơi anŭn či ba gơmơi thâo răm, thâo rơngiă, thâo tah tai, thâo rŭng răng. Samơ̆ amăng dêh čar pơtao hlŏng lar anŭn, anŭn jing phŭn gơmơi dưi duah. Samơ̆ wơ̆t gơmơi aka ƀuh ôh, samơ̆ min găn amăng tơlơi đaŏ, tơlơi bruă anŭn či hmâo sĭt. Ơ Ama, Ih kiăng gơmơi ƀu tah tai ôh. Dang gơmơi hmâo laih tơlơi đaŏ. Sĭt nik gơmơi hơdip sang khăn anai ƀing gơmơi ƀu anăm găn ôh abih bang tơlơi anŭn. Nĕ mơnuih gơmơi leng kơ bưp găn, tơlơi ƀu hiam truh, tơlơi rơmuč mač, tơlơi rơhak čuh, lu tơlơi pơkŏn, gơmơi či bưp găn. Samơ̆ Ih jing pran kơtang, tơlơi dưi hing ang. Rơkâo kơ Ih ơ Ama dưi pơgang găn abih bang ƀing ană bă Ih khăp eng. Čang gơmơi năng min kơnơ̆ng hơjăn Ih pô yơh dưi brơi gơmơi tơlơi hlŏng lar, dưi brơi gơmơi dŏ kơjăp. Ơ Ama, wơ̆t dah gơmơi ană Jrai ƀai, ƀôdah Yuan Lao, tơlơi rơgơi tơlơi thâo. Wơ̆t dah gơmơi tơdu, gơmơi rơmơ̆n. Sĭt nik, ơ Khua Yang, ƀing ană bă Ih ruah, ƀing ană bă Ih iâu. Mơ̆ng rơnŭk klâo răm dih, wơ̆t truh rơnŭk ră anai. Ơ Khua Yang, Ih pơgang, Ih pơgăn. Sĭt nik Ih pơblih brơi kơ phrâo. Jai tong ten, jai gir run. Anai jing phŭn yom gơmơi čang mă tŭ dêh čar pơtao dih. Ơ Ama, mơguah anai gơmơi hmư̆ găn laih tơlơi pơhiăp Ih amăng dua mơta prŏng či yom pơphan. Ih kiăng kơ ană bă Ih ƀu lăng ôh tơlơi mơnơ̆ng ƀu dưi ƀuh. Ih kiăng kơ ƀing ană bă Ih lăng kơ mơnơ̆ng ƀu dưi ƀuh. Anŭn dŏ mơ̆ng Ih, Ih jing dŏ gơmơi. Ih kiăng gơmơi thâo pŭ, Ih kiăng gơmơi thâo gum djru, Ih kiăng gơmơi thâo lir pơgop, Ih kiăng gơmơi thâo adoh bơni, Ih kiăng gơmơi thâo hrăm pơhiăp Ih. Anŭn phŭn dêh čar pơtao Ih či pioh abih bang ƀing gơmơi đaŏ. Brơi tong ten, brơi kơjăp. Rơkâo Ih nao hlâo, rơkâo Ih pơgang găn gơmơi. Čang gơmơi dŏ tong ten kuen klep. Amăng lir pơgop tơlơi mă bruă kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang. Anai jao pơyơr boh hiăp anai ƀơi tơngan Ama. Anai hrŏm hơbĭt iâu laĭ amăng anăn Yang Pô Pơklaih Yêsu Krist. Amen. Bơni Ơi Adai hmâo wai lăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ sang Ơi Adai plei Breng kơ ƀing ta truh anai pơdơi juh laih. Bơni Ñu pô wai lăng ƀing ta hăng tơlơi khăp pap Ñu gôm krŏp rĭm čô ƀing ta. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai Ama Kli An hmâo pơtô pơblang tơlơi Ơi Adai pơhiăp kiăng alum laih đĭ ai tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta. Rơkâo Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ ih hăng sang anŏ ih, laih anih anŏk ih mă bruă pơ sang Ơi Adai ƀơi asâo tơmăn. Laih bơni kơ tơpul pĕ gông bruă, tơpul ngă hiăp mơñi, laih tơpul pơdah rup amăng sang Ơi Adai plei Breng rĭm čô ƀing ta, hrŏm hơbĭt abih bang phung ƀing djru đaŏ kơ Ơi Adai. Tơlơi kơkuh pơpŭ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta pơdơi juh dŏ anai. Ră anai rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng. Ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt Haleluya. Tŏ tui anŭn rơkâo ding kơna Ơi Adai Ama Kli An đĭ rai pơ kơnung pơ anăp iâu laĭ juh hơdră. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi bơni hơơč Ih Ơi Adai. Yua kơ Ih hmâo dŏ hrŏm, hmâo tuh tơlơi mơyun hiam amăng mông gơmơi jơnum kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai. Čơdơ̆ng gơmơi mŭt hơdră, tơl juh hơdră. Ƀuh glaĭ Ama, ană bă Ih, Ih mă bruă amăng răm pran jua ñu, nao pơ anăp Ih, adoh bơni Ih, hmư̆ asăp Ih tă tăn Ama. Abih bang Ama, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih, kiăng ngă mơak pran jua Ih. Rơkâo Ih mơ̆n, čông atăt ană bă Ih dơ̆ng, mă mơnai dơ̆ng truh pơ anăp Ama. Tơdah kơ yŭ tơlơi dưi mơyang Ih gum grŏp ñu, wai lăng ñu, git gai ñu, ba jơlan ñu, tuh mơyun mơhiam mơ̆ng ñu. Gơmơi bơni lu lin mă, gơmơi kơnang amăng Ih Ama. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Tơña sang Ơi Adai hmâo tơlơi pơtă.